Armando Mottura. Armando Mottura a l'é nà a Turin ël 22 d'agost dël 1905 e a Turin a l'é mancà ant ël 1976. Poeta dl'amor. Sò amor për le còse, për la natura e le creature as slarga e as fa pì profond. L'amor dla montagna a dventa amor dla tèra, amor dël Piemont, amor dla vita, dël travaj, dla libertà, dla giustissia. Parèj a l'ha scrivù ëd Mottura pì nin pacòt. A l'é 'dcò bravo autor ëd teatro piemontèis. Soe euvre ëd poesìa a son Reuse rosse dël 1947, Paisagi ëd Val Susa, 1949, La patria cita, 1959, che as peul consideresse soa chef-d'œuvre, e Adess pòvr òm, 1969. Da soa vos i sentoma adess la poesìa Reuse rosse. Nen 'd richëssa né 'd glòria, ma un cantonin ëd pas sensa passà né stòria. Un cantonin ëd pas andoa la testa straca i peussa riposé lontan da la baraca e peussa 'dcò sugné. Una casòta bianca ch'a guarda un tochèt d'èira, na tòpia, un fì, na banca, e un pugn ëd tèra nèira che peussa coltivé con tante reuse rosse, tomàtiche, pensé, na fila giàuna ëd cosse. Povron e magioran-a vzin a la trasparenta acqua d'una fontan-a a petégola e rijenta. Avèj un bel cagnass ch'a bàula e a mostra ij dent al pì leger dij pass, a l'ausiné dla gent. E peui una fomnin-a ch'am ciama da la fnestra quand ch'a l'é ora 'd sin-a e che mangiand la mnestra am parla dla sartòira, dij pòis che cujeroma, dij crussi dl'arvendiòira, dij cit che compreroma. E lì, setà davzin, godendse nòst bel ni, am parla 'd nòstra bin ch'a finirà mai pì. Vive la poesìa! Pensela e scrivla mai, përchè nòst mond a sia lontan da tuti ij guai. La mia casòta bianca, col tòch ëd tèra nèira, la tòpia, ël fì, la banca, la fontanin-a, l'èira, la vos dla mia fomnin-a, la fila giàuna ëd cosse, ij përro, la galin-a e tante reuse rosse.